Gawn ni droi at Salm 92 ar gyfer ein galwad i addoli. Da yw moliannu'r arglwydd a chanu mawl i thenw di y goruchaf, a chyhoeddi dy gariad yn y bore a thyddlondeb bob nos, gyda'r decdant a'r nabal a chyda chordiau'r delyn. Oherwydd yr wyt ti o arglwydd wedi fy llawanychu a thwaith, yr wyf yn gorfoleddu yng ngweithgarwch dy ddwylo. Mor fawr yw dy weithredoedd o arglwydd, a dofn iawn dy feddyliau. Wel, gawn ni foliannu'r arglwydd gyda yr emyn cyntaf, yr garol sydd gyda ni draw yn Ninas Dafydd Frenin yn y beudy isel gwael. Mae dau ddarlleniad gyda ni y bore yma. Yn gyntaf o lyfr y proffwyd Eseia a phennod 9, ac wedyn o lythyr Paul at y Colosiaid a phennod rhan o bennod 1. Eseia, pennod 9 ac adnod 1 i 7.
ond ni fydd tywyllwch eto i'r sawl a fi mewn cyfynder. Yn yr amser gynt bu camdrin ar wlad Sabulon a gwlad Naftali, ond ar ôl hyn bydd yn anrhydeddu Galilea'r cenhedloedd a'r ffordd y môr dros yr Iorddonen. Y bobl oedd yn rhodio mewn tywyllwch a welodd oleuni mawr. Y rhai a fi yn byw mewn gwlad o gaddig didew a gafodd lewyrch golau. Amlheaist y genedl, dylew na fod, amlheaist y genedl, ychwanegaist lawenydd, llawenhant o'th flaen fel yn adeg y cynheuaf, ac fel y byddant yn gorfoleddu wrth rannu'r ysbail. Oherwydd drylliaist yr iau oedd yn faich iddynt, a'r croesfar oedd ar ei hysgwydd, a'r ffon oedd gan ei gyrrwr, fel yn nydd Midian. Pob esgyd ar droed rhyfelwr mewn sgarmes, a phob dilledyn wedi ei drybeiddi mewn gwaed, fe'i llosgyr, fel tanwydd. Canis bachgen a aned i ni, mab a roed i ni, a bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd, fe'i gelwyr cynghorwr, rhyfeddol, Duw cadarn, tad bythol, tywysog heddychlon. Ni bydd diwedd ar gynnydd ei lywodraeth, nac ar ei heddwch i orsedd Dafydd a'i frenhiniaeth. Yw sefydlu'n gadarn a barn a chyfiawnder, o hyn a hyd byth. Bydd sel arglwydd y lluoedd yn gwneud hyn. Gyna ni'n troi at lythyr Paul at y Colosiaid ar bennod gyntaf. Ni'n clywed am yr arglwydd Iesu eto. Adnod 9 i adnod 20. Oherwydd hyn, o'r dydd y clywsom hynny, nid ydym yn peidio a gweddio drosoch, deisif yr ydym ar i chi gael eich llenwi trwy bob doethineb a deall ysbrydol, ac am gyffrediad o ewyllus Duw. Mwyn i chwi fyw yn deilwng o'r arglwydd a rhyngu ei fodd yn gyfan gwbl, gan ddwy'n ffrwyth mewn gweithredoedd da o bob math, a chynyddu yn eich adnabyddiaeth o Dduw. Rydym yn deisif ar eich i gael eich grymuso a phob grymuster yn ôl nerth ei ogoniant ef, i ddyfal barhau a hir ymaros yn llawen ym mhob dim. Gan ddiolch i'r tad, yr hwnach gwnaeth yn gymwys i gael cyfran o etifeddiaeth y saint yn y goleuni. Gwaredodd ni o afael y tywyllwch a'n trosglwyddo i deyrnas ei annwyl fab. Yn yr hwn yma i ni brynedigaeth, sef maddeiant ein pechodau. Hwn yw delw y Duw anweledig, cyntaf ynedig yr holl greadigaeth. Oherwydd ynddo ef y creuwyd pob peth yn y nefoedd ac ar y ddeiar, pethau gweledig a phethau anweledig, gorseddau, arglwyddiaethau, tywysogaethau ac awdurdodau, trwyddo ef ac ei fwyn ef y mae pob peth wedi ei greu. Y mae ef yn bod cyn pob peth, ac ynddo ef y mae pob peth yn cyd sefyll. Ef hefyd yw pen y corff, sef yr eglwys. Ef yw'r dechrau, y cyntaf anedig o blith y meirw, i fod ei hun yn gyntaf ym mhob peth. Oherwydd gwelodd Duw yn dda yw holl gyflawnder breswylio ynddo ef. A thrwyddo ef ar ôl gwneud heddwch trwy ei waed ar y groes i gymodi pob peth ag ef ei hun. Pethau sydd ar y ddeiar a'r pethau sydd yn y nefoedd. Gyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi, gawn ni geisio yr arglwydd gyda'n gilydd. Ni'n diolch arglwydd am y cyfle, y rhyddid, i ddod ynghyd y bore yma eto yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Gyn ni'n diolch nawr am y cyfle i ddod gyda fron mewn gweddi, ac i ni'n dod i dygeisio di o arglwydd ein Duw. A dyna holl bwrpas ein hoedfa. I ni'n diolch bod ti'n ein galw ni i ddod ynghyd
bod ti'n ein galw ni I dy geisio di arglwydd, oherwydd dy fod ti'n ddew byw, oherwydd dy fod ti'n ddew real a gogoneddus, oherwydd mae ti bia ni, ti yw ein crewr a'n cynhaliwr, ac o arglwydd I ni'n diolch bod ti'n ein galw ni ddod I dy geisio di, bod ti'n ein galw ni nesau ato ti, a bod ti'n addo I nesau atom ni hefyd. I ni'n diolch arglwydd bod gyda ni ddew mawr a gogoneddus. Dew y diwiau ac arglwydd arglwyddi yn y Jehova mawr, yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân. Ac o arglwydd I ni'n plygu ger dy fron, I ni'n daddoli di oherwydd ti sydd wedi'n creu ni, ti sydd yn ein cynnal ni, ti sydd yn ein hachub ni. I ni'n gwbl ddibynnol arna ti am bopeth, pob peth, popeth yn ein bywyd ni a popeth yn ein achubiaeth ni arglwydd. Ni'n gwbl ddibynnol arna ti ac ni'n diolch am hynny. A gallwn ni ddibynnu arna ti, a gallwn ni ymddiried yno ti, a gallwn ni bwyso yn llwyr arna ti arglwydd. Ac ni'n diolch bod ein hachubiaeth ni, ein iachawdwriaeth ni, yn dod o ddiwrtho ti. Mae ti yw achubiaeth, ti yw iachawdwriaeth. Dy allu di, dy gynllun di, dy ras di, dy gariad di, dy allu di, yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân. Ac ni'n diolch dy fod ti wedi anfon dy unig anedig fab i'r byd yma o arglwydd ein Duw, I fod yn geidwad i'th bobl. Ac o arglwydd I ni'n diolch y bore yma, bod ni yn cael myfyrio a cael ein atgoffa am yr Efengil, am yr arglwydd Iesu Grist. Ac o arglwydd I ni'n diolch bod ni newydd darllen, bod ni wedi cael ein trosglwyddo fel Cristnogion o afael y tywyllwch, o deyrnas y tywyllwch I deyrnas dy annwyl fab di. Teyrnas y goleuni, teyrnas ddew, teyrnas y gogoniant. Ac I ni'n diolch I ti o arglwydd am hynny. Ac I ni'n sylweddoli wrth I ni ddod at y Nadolig o arglwydd a gwyl y geni nawr, I ni'n sylweddoli pa mor rhyfeddol yw yr Efengil, bod Duw wedi dod mewn cnawd, bod Duw wedi ymddangos yn y cnawd. Nid bod ti yn ein galw ni I gyrraedd rhyw uchder mawr I gyrraedd at Dduw, ond bod ti wedi dod lawr ato ni, bod ti wedi dod i'n deiar ni, bod ti, ni newydd ganu, bod arglwydd y gogoniant, arglwydd a bryn I nef wedi dod yn frawd I ni yma ar y ddeiar. O, arglwydd I ni'n diolch. Mae dyma yw yr Efengil, bod yr arglwydd Iesu wedi dod fel goleuni i'r tywyllwch. Ac o, arglwydd diolch oherwydd hynny, bod teyrnas Dduw trwy'r byd I gyd nawr, bod cenedl Dduw, nid dim ond yn Israel, ond trwy'r byd I gyd. A bod e'n cynnwys pob un sydd yn credu ac yn ymddiried yn yr arglwydd Iesu. Diolch bod wedi dod I dorri yr iau, y bar, y caethiwed oedd arno ni yn ein pechod o arglwydd. Bod wedi dod I dorri hwnna yn racs a'n dod â ni'n rhydd, trwy I ni ddod o dan iau Iesu Grist. Ac o arglwydd heddi, I ni eisiau dod yn agos at yr arglwydd Iesu. I ni eisiau dod o dan yr un iau a fe. Mae ei iau ef, y bar mae e'n rhoi arno ni fel petai mor ysgam ac mor esmwyth wrth I ni gerdded ochr yn ochr ag yn ein bywydau ni. Ac dyna I ni eisiau heddi arglwydd, ni eisiau nesau ato ti ac I ni eisiau ti nesau ato ni I ddangos gogoniant Iesu Grist. Dangos gogoniant I ni arglwydd a rhyfeddod yr Efengil a rhyfeddod yr arglwydd Iesu. Ac o arglwydd I ni'n gweddio bydd e ddim yn rhywbeth sy'n mynd yn orgyfarwydd I ni nes bod ni ddim yn teimlo dim byd, nes bod ni'n o'r yn ein calonnau. Ond y byddi di'n cynhesu'n calonnau ni arglwydd yn dy bresenoldeb eto heddi. I ni'n diolch am y bachgen a anwyd a'r mab a roddwyd. Diolch mae rhodd oedd Iesu Grist yn geidwad, rhodd i'r byd o arglwydd. Gan isfellu y carodd Duw y byd fel yr rhoddodd e fe, a unig anedig fab. Diolch o arglwydd am dy ras. Diolch mae rhodd
yw yr efengil. Diolch mai rhodd yw gair Duw. Diolch mai rhodd yw maddeuant pechodau. Diolch mai rhodd yw bywyd rhagwyddo. Rhodd yw ei gyd i ni. Mae rhywun arall wedi baratoi, a rhywun arall wedi talu amdano fe. O, diolch o arglwydd. Ac i ni eisiau ti arglwydd i'n bendithio ni heddi a throddion. I ni eisiau dy roddion di yn yr efengil arglwydd. I ni eisiau'r cyfoeth sydd yn yr efengil i'n heneidiau ni heddi. Fel bod ni'n cael ein llenwi o arglwydd. Gyda heddwch a tangnefedd a llawenydd a llawnder Duw yn ein calonnau ni. Llanw ni a diolchgarwch o arglwydd. Llanw ni a diolch ac awydd i wasanaethu arglwydd. Llanw ni a thysbryd glân di wrth i ni ddod yn agos i dy gwmni di heddi. Ni'n cofio am rhai sy'n methu bod gyda ni, rhod y fendith arnyn nhw, rhai yn y cartrefi yn arbennig amser yma arglwydd a'u teuluoedd, bendithia nhw a cynnal nhw, rhai sydd yn sal falle gartre hefyd. Ac o arglwydd ni'n cofio am rhai sy'n dioddau yn ein byd ni, ar draws y byd, ni'n meddwl am Myanmar a'r sefyllfa fyna o arglwydd, Gogledd Corea ac gymaint yn Affrica a'r dwyrain canol. Nertha nhw arglwydd a cynnal nhw, a bendithia nhw. Ac o arglwydd i ni'n gweddio dros waith yr efengil dros y Nadolig. Diolch bod yn gyfle ardderchog i sôn am Iesu Grist. O arglwydd bendithia y gwaith. Ac o arglwydd par bod y goleuni sydd yn Iesu Grist yn llywyrchu eto eleni yng nghalonnau pobl sydd mewn tywyllwch yn ein hardaloedd ni o arglwydd. O, bydd yn drigarog, ti di goleio'n calonnau ni am bywydau ni trwy Iesu Grist. Neu di o leio eto arglwydd. O aid yr hyfryd wawr a'r led o arglwydd. Yn Llwynhendi a Llanelli, De Cymru y Canolbarth a'r Gogledd. Heb sôn am wledydd eraill y byd. O arglwydd, ti sy'n goleio. Ti sy'n goleio'r tywyllwch. Ti sydd yn dod â'r gobaith gwynfydedig na sydd yn Iesu Grist. O arglwydd trigarha. Wrth ein gwlad ni ar hyn o bryd, arglwydd, trigarha, yn ôl dy fawr drigaredd. Diolch bod ti'n un sy'n hoffi trigarhau. Ti'n araf i ddig ac yn fawr o drigaredd. Diolch bod ti ddim yn ymwneud â ni yn ôl ein pechodau. O arglwydd, derbyn ein diolch ni nawr. Arwain ni'n hellach, derbyn y clod a'r gogoniant. Maddau ni'n pechodau trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Right, before the slide comes up, how many sleeps to go? Are we right? Let's have a look. You're right. 13 sleeps to go until Christmas. Are you getting excited at all? No, not yet. Hugh is, I can see, yes. And Alison, well. Well, let's hope it's catching then. Right. What have I got next now then this morning? Oh, a key. What do you think of that key? That's an impressive one, don't you think? Perhaps you're too young yet. Have you got a key for something? Yes? Diary. Key to the diary. Very good. That you can keep secret what you write when you write Dear Diary. When I was your age, the custom was that you'd have the key to the door when you were 21. There was a song. When you're 21, you'd have the key to the door of the house. You'd be old enough to have the key to the door when you were 21. Well, I want you to imagine now that this is a special key, and it's a magic key. It's a master key that can open any door, right? Let's see. It can open the door to the sweet shop. And we can go into the sweet shop and enjoy the sweets, right? It's a door to the toy shop. Oh, that would be handy, wouldn't it? Door to go in, play with the toys, perhaps, yes. Right?
a door to Jenkins. Now then, what do you think of that? A door to go into Jenkins, the bakery. Okay, let's have a look where we're going now then. The key to someone's heart. Now then, that's something special. If you know you've got the key to someone's heart, that they love you in a special way. Well, one verse we're going to refer to this morning, there'll be many verses, but one of them is this one. I think that's what's coming next. That Jesus is like a key, you see. I will lay on his shoulder, so he shall open, and no one shall shut. He shall shut, and no one shall open. There was a person in Israel who was a steward to the king, and he was a very faithful steward, and he had the keys to all different places in Jerusalem. He was very important, and he was a faithful steward, and he had authority, you see. He wasn't the king, but he had the authority to open all the doors and to lock them as well. He had the authority from the king. And if we'll go back to the main deal, Jesus now, because in the New Testament then, this verse is referred to Jesus. And Jesus is like the master key. He's the one who holds the key, and he himself is the key to the kingdom of heaven, to all the blessings. We had the key to the sweet shop, the toy shop, etc. Well, Jesus is the key to all the blessings that God has for us. His forgiveness, his joy, his peace, his eternal life, everything. Jesus is the key. When we come to trust in the Lord Jesus, then we have the key. The door is open for us. But of course, if we don't come to the Lord Jesus, the door is closed. The door is closed and we can't get in. There's no other way except through the Lord Jesus Christ. So there we are. That's what I wanted to share with you this morning. The next time you hold a key to the diary or see a key or think of it, think of the Lord Jesus Christ. Thank you. Gawn ni droi at yr ail emyn bore yma gyda'n gilydd o am gael ffydd i edrych gyda'r angylion fri i drefn yr iachawdwriaeth dirgelwch ynddi sy'n. Wel, gawn ni droi ein sylw nawr bore yma i benod 9 o lyfr y proffwyd Eseia. Penod sy'n gyfarwydd i ni o ran bod yn rhan gyntaf mae'n cael ei darllen amser y Nadolig, wrth gwrs, mae'n hoff ran, mae'n ran hyfryd iawn o'r ysgrythau. A mae'n benod sy'n llawn addewidion o fendith yr arglwydd
yw bobl. Ac yn y chafbwynt, wrth gwrs, yw y bachgen a annwyd a'r mab a roddwyd. Ti'n cofio nawr te, yn Hennod 7, beth welson ni y ddau bore Sul diwetha, oedd sôn amdano fe fel arwydd goruwch naturiol. Y plentyn yn cael ei eni o wirydd ac yn cael yr enw Emmanuel. Nawr, mae'n fab sydd wedi cael ei roi. Mae wedi ei eni yn barod. Proffwydoliaeth yw e, ond mae mor siŵr, mae fel bethau wedi digwydd yn barod. Ac y teitl oedd Emmanuel, Duw gyda'n yn Hennod 7, ond mae yna sawl teitl yn 9 bennod. Mae'n gyfoethog iawn. Rydyn ni'n gweud bod 5, mae rhai'n gweud 4 teitl i'r mab. A pob un yn gynnwysiedig yn yr enw Iesu, wrth gwrs. Iesu, Yeshua. Yahweh, Jehovah, yw iachawdwriaeth. Fe yw ein achubiaeth ni. Ond cyn dod at y mab, mae yna addewidion eraill, mae yna bendithion eraill yn cael ei nodi yn y bennod, wrth gwrs, sy'n arwain i at y mab. Ac na'n sôn am rai ohonyn nhw, na'n sôn am ddwy o'r bendithion eraill. Yn gyntaf, falle newn ni droi at adnod 3, os gael ni, a dwi'n credu fel angen ni, dyma ni. Ac mae'r cyfieithiad yma nawr te. Cyfieithiad yma yw cyfieithiad Bible.net, sydd yn dilyn Bible William Morgan, a rhan fwyaf, a mae'r Saesneg yr un peth fel y gwelwch chi, ti wedi lluosogi'r genedl. Dyna sydd yn y gwreiddiol mewn gwirionedd, dyna ddyle fod. Ac dyma fel mae Bible.net, ti wedi lluosogi'r genedl a'i gwneud yn hapus iawn. Maen nhw'n dathlu o dyflaen fel ffermwyr adeg y cynheuaf. You have enlarged the nation and increased their joy. Ac wrth gwrs, mae'n neud i ni feddwl wedyn ni am amser y cynheuaf, ac falle bod rhywbeth dy fi am y ffrwythau na fe, mae'n adeg i ddathlu, wrth gwrs, y cynheuaf, oherwydd bod y tir yn ffrwythlon. Mae'n adeg o lawenydd mawr, achos mae hwnna'n golygu bod yna gynhaliaeth i ni am flwyddyn arall, bod y tir wedi bod yn ffrwythlon. Mae'r had sydd wedi cael ei hau ac yn y blaen wedi dwyn ffrwyth. Ac mae'n rhywbeth sy'n dod â llawenydd mawr. Mae un hedyn yn cynhyrchu llawer mwy, yn dweud. Dyna'r pwynt gyda'r cynheuaf. Mae'r ychydig sydd wedi cael ei hau wedi cynhyrchu mwy. Lluosogi, chi'n gweld? Dyna beth yw cynheuaf, mae'n lluosogi, multiplication yw. Ac mae'n rhywbeth arbennig iawn, mae'n wyrth, wrth gwrs, y myd natur, a gallu Duw ein cynhalio rhywun. Mae'n wyrth, mae'n ryfeddod. Ac mae y darlun nawr te, i fynd nôl at yr adnod, wyt ti wedi lluosogi y genedl. Dyma'r lluosogi nawr te, dyma'r cynheuaf nawr te. Mae'r genedl yn mynd i fod yn enfawr, yn mynd i luosogi a dyblu a threblu ac yn y blaen. Chi'n gweld? Dyna beth mae'n sôn amdano fe. Ac wrth gwrs, digwyddodd hynny ddim yn amser Eseia, na Jeremia, nac yn yr Hen Testament, ath y genedl yn llai a llai. Nes mae dim ond gweddill oedd ar ôl erbyn Iesu Grist i ddod, gweddill ffyddlon, remnant bach. Ond o y gweddill bach wedyn ni, mae cenedl Dduw, os mynwch chi, neu teyrnas Dduw, neu teulu Dduw, wedi lluosogi. Wedi lluosogi, wedi dyblu a threblu ac yn y blaen. A dyna i ni'n gweld yn yr Hen Testament a'r Testament Newydd cyfeirio ato fe. A mae hwn yn bwysig iawn i chi a fi. Yn bwysig iawn i ni, achos i ni'n rhan ohono fe. Ond Eseia nawr te, ewn ni mlaen nawr te, diolch Geraint. Eseia 66 ac 18, rwy fi'n dod i gasglu ynghyd pob cenedl ac iaith, a dont i weld fy ngogoniant,
Gosodafarwydd yn ei misg, ac anfonaf rai o'i gwaredigion at y cenhedloedd, a chyhoeddant hwy fy ngogoniant i'r cenhedloedd. Dyma gynllun Duw, chi'n gweld? A mae hwn yn cael ei ddweud yn barod yn yr Hen Testament. A bydde rhai fydde wedi ei hachub y gwaredigion yn mynd â newyddion da i'r holl genhedloedd. A dyna gynllun Duw gyda'r Efengyl, a dyna sydd wedi digwydd, a dyna sydd yn digwydd, a dyna sydd fod i ddigwydd eto, nes bod Iesu Grist yn dod yn ôl. Eseia 55, edrych byddi'n galw ar genedl nid a dweini. Cenedl dwi ti ddim yn nabod, a bydd cenedl nad yw'n nabod di yn rhedeg atat, oherwydd yr arglwydd y Dduw, o achos Sanct Israel, a middo dy ogoneddi. Hynny yw, bydd rhagor yn dod mewn i deulu Duw, i genedl Dduw, i berthyn i bobl Dduw. Ac wrth gwrs, mae'n golygu pobl o'r holl genedloedd, pobl o blob llwyth, gwlad, iaith a chenedl. Dyna gynllun yr arglwydd. Ac yn y Testament Newydd, ni'n gweld hanes y doethion yn dod o'r dwyrain, falle Persia, falle Irac, ddim yn gwybod yn iawn, ond yn dod gyda y bwriad gan yr arglwydd i gynnwys y rhan yna o'r byd. Deithon nhw i addoli, ac eithon nhw nôl wedyn, wrth gwrs, ac o'n nhw'n mynd nôl gyda'r newyddion da, bod y brenin wedi ei eni, bod y brenin wedi dod, a bod yna newyddion da o lawenydd mawr. Ac wedyn ni Mathew pennod 8, rwy'n dweud wrth eich y daw llawer o'r dwyrain a'r gorllewin, a chymryd ei lle yn y wledd gydag Abram ac Isaac a Jacob yn heyrnas nefoedd. Iesu Grist yn sôn fanna. Bydde llawer o'r Iddewon ddim yn dod mewn, medda fe. A mi bod nhw'n i wrthod wrth gwrs. Ond hynny, bydde llawer o rai eraill yn dod o bob cwr trwy yr arglwydd Iesu. Ac mae hwnna'n rhywbeth hyfryd iawn. Mae hwnna'n rhywbeth dylen ni byth colli golwg arno fe. Y fendith yma i amlhau y genedl, i gynyddu pobl Dduw, i gynyddu teulu Duw yn yr arglwydd Iesu Grist. Achos mae hynny ydyn yn ein cynnwys ni yn dweud. Mae'r Efengyl wedi dod i ni. Mae rhywun wedi rhannu'r newyddion da gyda chi a fi. Falle yn eich cartre, falle yn yr ysgol, falle yn yr ysgol Sul, falle yn y stryd. Sym gwaniaeth, mae rhywun wedi rhannu'r Efengyl. Mae wedi dod. Mae wedi cael ei gadw, mae'r Beibl wedi cael ei gadw, mae wedi cael ei ddiogelu, mae wedi cael ei gyfieithu. Fel bod y darlun yma, y weledigaeth yma gan Dduw, bod ei genedl yn mynd i fod yn genedl rhyng-genedlaethol, multinational wrth gwrs, a'i deulu fe o bob man. Ac mae'n atgoffa ni, y bore yma, bod yr Efengyl i bob math o berson. Sym ots pwy yw'r person, pwy iaith, pwy gefndir, pwy ddiwylliant, mae'r Efengyl i bob math o berson, i gael ei chyflwyno i bawb. Ac i ni'n gweddio dros y gwaith wrth i ni gyhoeddi'r Efengyl, wrth i ni rannu taflenni, beth bynnag i ni'n neud, wrth i ni siarad â phobl yn y stryd, neu gwahodd pobl i ddod mewn, i ni'n gweddio bydd yr Efengyl. Achos mae'n golygu, chi'n gweld, fel mae adnod 2 yn dweud wrthon ni, dod â goleuni mewn i'r tywyllwch. Mae yna ddigon o dywyllwch o'n cwmpas ni eleni. Mae yna ddigon o dywyllwch y mywydau pobl. Mae hyd yn oed pobl ei hunain yn ymwybodol o rywfaint o dywyllwch. Tywyllwch anobaith, tywyllwch beichiau bywyd, heb sôn am dywyllwch pechod, a tywyllwch bod nhw ar goll ac heb Dduw. Ac mae gyda ni neges o leini. Goleuni Duw yn dod. Duw yn dod i'n bywydau ni, i ddod â gobaith tragwyddol, i ddod â gras a chariad Duw i'n bywydau ni. Wel, dyna'r un cyntaf o'n i eisiau cyfeirio ati, y fendith cyntaf. Mae'r ail wedi ni yn adnod 4, yr adnod nesaf, oherwydd drylliais yr iau oedd yn faich iddynt, a'r croesfar oedd ar ei hysgwydd, a'r ffon oedd gan ei gyrrwr fel yn nidd Midian. Nawr te, y neges nawr, a'r addewid nawr, yw
torri iau yr un sy'n gwasgu arnyn nhw. Dyna'r darlun, ynddo fe? Fel ar ddydd Midian. Falle bod chi'n cofio hanes Gideon a hanes Midian. Fi'n credu bod sleid bach yn dod, bod gallwch chi weld nhw, ond oedd i'ch atgoffa chi nawr, oedd yn amser Gideon, oedd y Midianiaid wedi bod yn pwyso ar Israel am 7 mlynedd. 7 mlynedd. Dyw Covid ddim wedi bod 2 flynedd to, ac i ni wedi cael llombola yna fe. 7 mlynedd oedd Midian yn gwasgu ar Israel. A falle bod chi'n cofio beth o'n nhw'n wneud, oedd y bobl yn hau ac yn mynd i gasglu cynheuaf, ac amser cynheuaf oedd y Midianiaid yn dod. Ac oedd gymaint mwy o bobl gyda nhw, gymaint mwy o fyddin gyda nhw, ac o'n nhw'n cymryd popeth ac yn strwa popeth i wneud pobl Israel yn dlawd ac yn wan a heb ddim byd. Ac falle yn yr un sydd wrth i ochr diolch Geraint, oedd pobl yn rhedeg. Oedd nhw'n rhedeg o'i cartrefi, oedd nhw'n rhedeg i fyw yn y mynyddoedd, medde'r gair wrthon ni. Oedd nhw'n cael eu hala mas o'i cartrefi, mae'n digwydd i bobl heddi wrth gwrs, cael eu hala mas o'i cartrefi i ffindo rwle saff. Chi'n meddwl am bobl Afghanistan, ynddi chi? Just i ffindo rwle saff mewn ogof yn y mynyddoedd. Ac dyna oedd yn digwydd. Ac oedd y bobl yn cael eu gwasgu lawr. Oedd e mor anodd. Credu bod y fi un sleid arall falle. Na fe, dath Gideon wedi ni. Nath Duw godi Gideon, chi'n cofio? A gyda byddin fach iawn, bach, nath e goncro y Midianiaid. Fel bod nhw'n dod yn rhydd o'r gormes yma, y gwasgu yma, y baich yma, yr iau, ioc yw hwnna, fel bar pren yn dyfa, cael dod yn rhydd o hwnna. A dyna yw neges yr Efengyl. Dyna neges yr Efengyl. Mae pob un ohono ni o ran natur o dan faich, o dan iau, oherwydd ein pechod, ac gawson ni yn y darlleniad o Colosiaid bod ni wedi cael ein trosglwyddo o deyrnas Satan i deyrnas ei annwyl fab. I ni wedi bod yn y tywyllwch, i ni wedi bod dan afael yr un drwg. A mae e'n feistr creulon iawn. Mae'n anharwain ni i bechod, i wrthryfela yn erbyn Duw. Mae'n dod am arwolaeth. A mae e'n dod, meddai Iesu Grist, mae e wedi dod i ladrata, i ladd ac i ddinistrio. Y lleidyr. Mae'n sôn am ei hunan fel y bugail da. Mae'r lleidyr wedi dod i ladrata, i ladd ac i ddinistrio. Dyna mae eisiau wneud gyda'i neidiau pobl. A mae gymaint o bobl o'n cwmpas ni heddi, dan ormes y diafol. Mae yna faich, os ych chi ddim yn Gristion bore yma, chi dan afael yr un drwg, chi mewn tywyllwch, a mae yna faich mawr. Baich pechod, wrth gwrs, aiogrwydd, bod ni'n euog o flaen Duw, bod ni ddim yn iawn, bod ni ddim yn byw yn iawn fel dylen ni o flaen Duw, bod ni'n mynd i garu fe fel dylen ni, a mae yna faich arno ni. I ni'n wynebu distryw am ein pechod. Ac wedyn mae yna anfodlonrwydd yn dod i'n bywyd ni. Os y'n ni heb Dduw, byddwn ni ddim yn fodlon. Does dim llawnder yn ein bywyd heb Dduw. A mae yna ofidiau ac afiechyd, a marwolaeth, i ni ar goll. Mae'n feichus iawn. Mae'n feichus iawn. Heb adnabod yr arglwydd Iesu Grist. Mae wedi dod i dorri'r y beichiau yna, i dynnu nhw bant oddi wrtho ni. Ac ewn ni at y sleid nesaf sydd gyda ni. Dyma chi. Dyma ddarlun o'r Aifft, wrth gwrs, a Pharo. A mae Pharo yn ddarlun gwych iawn o Satan yn y Beibl. Yn gwrthod roi mewn, gwrthod plygu i Dduw. Ac oedd e'n mynnu gwasgu ar bobl Dduw. Ac oedd e'n greulon, jyst i'w cadw nhw lawr
Nid eisiau beth oedd yn dda iddyn nhw, nid eisiau'r gorau iddyn nhw, ond cadw nhw lawr i ddyrchafu eu hunan. Fel yna mae Satan, wrth gwrs. Fel yna mae rhai sydd o dan ddylanwad Satan. Mae'n bwysig bod ni'n cofio beth yw sefyllfa pobl heb Iesu Grist. Maen nhw dal mewn sefyllfa fel hyn. Dyma chi lun ofnadwy o geithion, wrth gwrs, yn Affrica. A chi'n gweld yr iau ar ei ysgwydd nhw. Chi'n gweld yr iau pren. Na chi beth ofnadw. Ac rhai eraill yn ei drifo nhw a chwip yn ei lawer, yr un sydd tu ôl fyna. Na chi ddarlun o Satan yw hwnna. Na chi ddarlun o'r un drwg. Na chi ddarlun o beth yw bod heb Iesu Grist yn ein bywyd ni. Ond, beth yw'r addewid? O dryllio yr iau yma, torri fe. Torri fe, dod yn rhydd, wrth gwrs. Ac mae hwnna i gyd yn Iesu Grist. Ac i ni'n dod at addewid Iesu Grist, wedyn yn Mathew, dyna ddath i'n feddwl i, dewch ata fi, bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r ffwystra i chi. Dyma'r alwad sydd gyda ni. Dyma'n braint ni fel Cristnogion. I ni'n gallu bwrw'n baich i gyd ar yr arglwydd. Ni wedi bwrw ein baich, ein pechod i gyd arno fe. Mae wedi cymryd y cyfan ar y groes, wrth gwrs. Ni'n gallu rhoi yn hunain. Nid ni nawr sy'n cynnal Iesu Grist, nid ni sy'n cynnal achos fe sy'n ein cynnal, ni ym mhopeth. Cyfan i ni, wneud yw glynu'n agos ato fe. Ac wedyn ni yr adnod nesaf, mae ganddo fe iau, wrth gwrs i ni. Mae ganddo fe ioc hefyd. Cymerwch fy iau arnoch a dysgwch gennyf, oherwydd addfwyn ydwyf a gostyngedig o galon. Ac fe gewch o'r ffwystra i'ch eneidiau, y mae fy iau yn hawdd ei dwyn am baich yn ysgam. Ac dwi eisiau mynd at y sleid nesaf, dwi wedi dangos y sleid yma o'r blaen. Dyma'r darlun sydd yn yr adnodau hyn gan Iesu Grist. Dyw e ddim fel yr un drwg, dyw e ddim fel meistr Creulon sy'n rhoi iau arno ni, na dyw e ddim arno fe. Y darlun yw fan hyn, mae gyda chi'r ychen profiadol cryf, a mae gyda chi'r ychen ifanc, gwan, sy'n dysgu. A beth mae e'n dweud yw, dewch nawr te, dan yr un iau a fi. Dwi wedi cymryd yr iau yn barod, dwi wedi llwyddo, dwi wedi cyflawni yng ngyrfa'n llwyr, dwi wedi byw yn y byd yma heb echod, dwi wedi marw drostoch chi, a dwi wedi paratoi lle i chi, dwi yn paratoi lle i chi yn y nef. Dewch nawr ata i, dewch wrth yn ochr i, dewch o dan yr iau yma. Dwi gyda chi dan yr un iau. Y nerth i sy'n mynd i ddrifo ni mlaen, fi fydd yn rhoi cyfeiriad i fel i ni mynd, y nerth i fydd yn allweddol, na i ddysgu popeth i chi nawr, glynwch gyda fi dan yr iau. Na chi waniaeth. Na chi waniaeth. Rhwng y meistr, welson ni gynnau o Affrica, a'r chwip yn ei law, o ddim iau gyda fe, wrth gwrs. Oedd chwip oedd gyda fe, a mae'r arglwydd Iesu dan yr iau gyda ni. A mae'n galw ni ddod gyda fe dan yr iau. A dyna pam mae'n esmwyth. Mae'r iau yn esmwyth. Achos i ni gyda ge o dan yr iau. Mae wedi cymryd y baich i gyd. Ac mae hwnna'n allweddol i ni fel Cristnogion yn dywe. I ddod, i gadw'n agos at yr arglwydd Iesu. Gymryd i iau bob dydd. Glynu wrtho fe. A wedyn bydd y nerth yn dod, bydd yr arweiniad yn dod. Bydd popeth yn dod oddi wrtho fe, chi'n gweld, achos bod ni'n rhwng wrtho fe. Ac i rywun sydd ddim yn Gristion, wel, dyma'r alwad i ddod nawr te. Yn lle bod ar ryw bwysau trwm, ar ryw chwip ac euogrwydd ac anfodlonrwydd a dim cyfeiriad yn ein bywyd ni o gwbl. Yn wynebu distryw bod ni'n dod at Iesu Grist. A'r iau yma yn ein harwain ni, a fe yn ein harwain ni i ogoniant bywyd tragwyddol. A'r allwedd, wrth gwrs, nawr te i ddod at y pinacl yn y benod yw y bachgen. Ni'n gwybod y geiriau, canis bachgen aned i ni, adnod 6, a mab a roddwyd i ni. A bydd yr awdurdod neu'r llywodraeth ar ei ysgwydd ef. Mae'n amlwg, mae nid un o blant y proffwyd oedd e, gafodd y proffwyd Eseia ddau o blant,
ond gallai hwn ddim sôn amdanyn nhw. Gafodd y brenin Achaz fab Hesecaia. A dwi'n siŵr falle bod rhai yn meddwl mai fe oedd y bachgen, achos oedd e'n addawol, ond wedyn ni, mae'n amlwg, mae'n nid fe oedd e'n bechadur, wrth gwrs, ac mi gwmpodd e ar y diwedd i falchder mawr ar nes at ddiwedd ei yrfa fel brenin. Na y Meseia sydd yma, wrth gwrs, yr un sydd i ddod, yr un a byddai'n cael ei eni i'r wirif yn ôl pennod 7. Arwydd ym mhennod 7, arwydd gorywch naturiol. Fan hyn, rhodd. Rhodd rasol. Bachgen aned i ni, mab a roed. Mab a roddwyd. Mae eisiau ni gofio hwnna'n dos e. Mae'r efengil gras. Di ni ddim yn haeddu dim byd, di ni ddim yn ennill dim byd gyda'r efengil. Allwn ni ddim i brynu fe, na i hawlio fe, na i ennill fe. Rhodd yw e, i gyd. Mae rhaid i ni gofio hynny. Rhodd yn yr arglwydd Iesu Grist. Mab a roddwyd, a mae pob rhodd arall ynddo fe. Mater o'i dderbyn e, mater o'i drysori fe, mater o lynu wrtho fe yw hi. Ac mae'n sôn amdano fe fel brenin hefyd fan hyn nawr, bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd. Bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd. A dyna oedd yn neud i fi feddwl am yr adnod o'n i'n trafod gyda'r plant gynne, pennod 22 ac adnod 22. Gosodaf allwedd tŷ Dafydd ar ei ysgwydd. Beth bynnag bydd yn ei agor, ni fydd neb yn gallu gau. Beth bynnag bydd yn ei gau, ni fydd neb yn gallu ei agor. Ac wrth gwrs, sy'n eisiau ni boeni beth yw at bwy mae hwn yn cyfeirio. Mae'r Testament Newydd yn dweud wrthon ni. Mae llyfr y datguddiad yn dyfynnu'r adnod yma ac yn dweud, mae'n sôn am Iesu Grist, wrth gwrs. Ar y pryd yn llyfr Eseia, mae'n sôn am Eliakim, dyn o'r enw Eliakim. Gafodd ei osod fel swyddog, steward arbennig i'r brenin Hesecaia. Ac oedd Eliakim yn ffyddlon iawn fel steward i'r brenin, ac oedd awdurdod y brenin ganddo fe, ac oedd allweddi y drysau gyda fe, y drysau pwysig yn Jerusalem. Ac fe, y steward ffyddlon, oedd ar gymerwyd yr allweddi, oedd hi wrth un arall, chi'n gweld, un o'r enw Sebna, oedd yn anffyddlon i Dduw, a'r allweddi'n cael ei roi i ddyn o'r enw Eliakim. Ond cysgod yw hwnna, cysgod o Iesu Grist, sydd ag allwedd i deyrnas Dduw, sydd ag allwedd i deulu Dduw, sydd ag allwedd i eglwys Dduw, wrth gwrs. Na chi steward ffyddlon i Dduw oedd ei fab e. Yn dod i'r byd yn ifydd, ym mhopeth, yn mynegu geiriau'r tad, yn cyflawni ewyllus y tad, ac yn sicrhau y deyrnas. A mae y Testament Newydd yn dweud wrthon ni yn y diwedd bydd yn cyflwyno'r deyrnas nôl i'r tad. A chi steward ffyddlon, a gyda fe mae'r allweddi, gyda fe mae'r allwedd. Fe yw'r allwedd, wrth gwrs, i deyrnas Dduw ac i holl fendithion y deyrnas. Mae rhaid i ni lynu wrth yr arglwydd Iesu. Mae rhaid i ni weddio yn enw'r arglwydd Iesu. Mae rhaid i ni gadw'n golwg ar yr arglwydd Iesu. Fe yw'r allwedd i bopeth yn heyrnas Dduw. Nid y fi, nid y ni, fe. Fe sydd yn allweddol. Ac wrth gwrs, hebddo fe, mae'r cyfan wedi cloi lan. Mae'r cyfan ar gau. Dyn ni'n gwybod dim, allwn ni ddim mynd at y danteithion, allwn ni ddim mynd at y bendithion, trigaredd Duw, ei gariad special fel tad, maddeiant am ein pechodau, mae bwysiad i fod yn blant Duw, etifeddiaeth, mae hwnna i gyd i cael off. Heb yr allwedd, chi'n gweld? Heb yr arglwydd Iesu Grist. Ond fe yw'r allwedd, ac ynddo fe mae'r cyfan ar agor i ni. Ar agor. Ar agor. Oeddech chi'n gafel yn yr allwedd i agor y stores bob dydd i fendithion Duw. Mae'r cwbl ar agor yn Iesu Grist i ni. A ni gymryd yr allwedd, mae rhaid ni bwyso arno fe a gofyn am fendithion ei ras, am fendithion yr efengil. Sy'n eisiau ni fyw yn llwn,
A'r cyfan i gael i ni. Pob nerth, pob gras sydd ei angen, ffrwyth, mae gael yn Iesu Grist ar ein cyfer ni. Ac wedyn i orffen, newn ni edrych ar y teitl cyntaf o'r 5. Yn amlwg bydd rhagor i ddod nes ymlaen. Y cynghorwr rhyfeddol. Ond wrth gwrs, beth sy'n gyntaf ydy rhyfeddol. Nid cynghorwr sy'n gyntaf yn y restr, ond rhyfeddol. Fel chi'n gweld o'r Gymraeg, maen nhw wedi rhoi y ddau at ei gilydd. Mae rhai yn dehongli nhw fel yna, ac mae hynny'n bosib iawn. Mae rhai yn sôn am adnod fel yr adnod yma, Eseia 28, daw hyn hefyd oddi wrth yr arglwydd y lluoedd, a mae ei gyngor yn rhyfeddol. As dim cwestiwn bod cyngor Duw a cyngor Iesu Grist yn rhyfeddol. Does dim cwestiwn am hynny, wrth gwrs. Ond fan hyn, dwi'n credu bod nhw ar wahân. Byddai'r geiriau yn Hebraeg, maen nhw'n dweutho fi, yn gorfod newid tymed bach fel yn Gymraeg. Sy'n ni'n gweud rhyfeddol cynghorwr yn anghywir. Mae rhaid i ni'n Gymraeg gweud rhyfeddol gynghorwr. Mae yna dreiglad. Mae'n newid tymed bach. A mae Hebraeg rhywun peth. Mae'r geiriau, mae'r llythrennau newid tymed bach pan chi'n gosod bethau dau gilydd. Ond dyw nhw ddim yn fan hyn. So, wy'n credu bod e'n well gymryd nhw ar wahân. Rhyfeddol, a wedyn cynghorwr ac yn y blaen. Ac i ni'n cael enghraifft o rhywbeth tebyg gyda y barnwyr. Os chi'n cofio'r hanes bach yma, mae angel yr arglwydd yn ymddangos i Manoa, tad Samson. Ac mae'n ymddangos ac yn gweud bod e'n mynd i ddod, wrth gwrs, ac mae'n gofyn i'r angel am yr enw. Beth yw dy enw di? Chi'n gweld? Ac dyma'r ateb mae'n cael, pam yr wyt ti'n holi fel hyn ynghylch fy enw? Y mae'n rhyfeddol. Y mae'n rhyfeddol. Nawr, mae hynny yn awgrymu bod e'n ddwyfol, bod e tu hwnt i ddeall, wrth gwrs. Mae'n rhyfeddol. Bod e'n rhyfeddod. Ac yn sicr, mae hyn yn wir am yr arglwydd Iesu. A'r arglwydd Iesu oedd angel yr arglwydd gyda llaw. Oedd yn ymddangos i Manoa. Crist oedd hwnna cyn dod i'r byd, wrth gwrs. Angel yr arglwydd oedd e. Mae'n wahaniaeth rhwng pob angel arall ac angel yr arglwydd yn y Beibl. A mae enw fe yn rhyfeddol, a mae e'n rhyfeddol. Nawr, mae wir i ddweud bod llawer o bethau am yr arglwydd Iesu ac am ei waith yn rhyfeddol. Mae hwnna'n berffaith wir. Ond mae yna rhywbeth mwy na hynny fan hyn, mae ei hunan yn rhyfeddol. Fe y person sydd yn rhyfeddod bod Duw wedi dod yn ddyn. Bod e'n dduw ac yn ddyn. Mae'n un o athrawiaethau allweddol, canolog yr Efengil. Mae wedi cael ei bygwth sawl gwaith gan bobl sy'n yn credu fe, ond mae'n allweddol. Oherwydd Duw sydd wedi dod yn ddyn i'n hachub ni. Mae'n iachawdwriaeth ni yn dod o ddew. Gallu Duw yw e. Duw sydd yn abl i'n hachub. Duw mewn cnawd oedd yn gallu byw heb bechod, oedd yn gallu talu pris ein pechod ni. A mae'n iachawdwriaeth ni yn dibynnu arno fe. A mae hwnna mor bwysig i ni. Mae mor bwysig. Gallai ddim methu. Mae'n gadarn iachawdwriaeth, gadarn o iachawdwriaeth glir. Fi dyfais o'i chyffili beriod ar fôr na thir. Achos mae e'n ddwyfol. Mae'n achubiaeth ni'n ddwyfol. Oedd y person yn ddwyfol. O fenaid gwel a ddasrwydd ni wedi canu bore yma y person dwyfol hwn. Duw mewn cnawd i'n prynu ni. Duw mewn... Gallai fe ddim methu. Mae'n gadarn. Neiff fe ddim methu. A dyna beth i ni angen ar gyfer ein achubiaeth ni. Pwy yws yw rhywun chi'n mynd siŵr os gallai sefyll neu gwmpo? Pwy yws yw rhywun chi'n mynd siŵr os mae ddigon cryf i'ch codi chi lan a'ch cadw chi? Pwy yws yw rhywun fel yna, fel ceidwad ac fel achubwr ac fel arglwydd? Useless. Chi eisiau rhywun chi'n lli dibynnu 100% arno, gan wybod, a bod ei gryfder
bod e byth yn mynd i fethu, bod ei allu, bod y taliad mynd i roi drosto ni. Digon, unwaith ac am byth. Gwaed mab Duw wedi cael ei roi. Dyna'r achubiaeth sydd gyda ni. Mae'n gant y cant, chi'n gweld? Mae'n gadarn ac mae'n ddwyfol. A'n gwaith ni, wrth i ni feddwl amdano fe, yw rhyfeddu. Achos mae'n rhyfeddod. Mae'r ffaith bod ni'n ei gredu fe, y bore yma, i ni'n credu bod Iesu Grist yn dduw ac yn ddyn. Dwy natur mewn un person. Di ni'n rhoi'r argraff trwy ddweud hynny bod ni'n deall y cwbl, cofiwch. Mae yna ddirgelwch ynglyn ag e. Mae yna ryfeddod ynglyn ag e. Gallwn ni ddim plymio i ddeall hwnna, siwrd oedd hwnna'n gweithio'n union yn Iesu Grist. Ond does dim rhaid i ni. Does dim rhaid i ni ddeall y cwbl. Balchder dyn, a balchder yn hoes ni yn aml sydd yn dweud, os na dwi'n deall popeth, dwi ddim yn ei gredu fe. Na, nid fel yna mae'n gweithio. Mae yna bethau, allwn ni ddim plymio iddyn nhw. Allwch chi a fi ddim deall bod Duw yn 3 pherson ac yn un. Mae yna ddirgelwch fyna. Ond i ni'n gredu fe yn holl galon, a bod y 3 pherson yn cydweithio i'n hachub ni. A 2 natur mewn un person. Mae yna ryfeddod, ond i ni'n credu fe ac yn diolch ac yn dibynnu arno fe. Y Duw cadarn oedd yr un yn y preseb. Y gair tragweddol yn goffod dysgu siarad fel plentyn. Llwch chi esbonio hwnna? Mae ti hwnt i ni, wrth gwrs. Fe yw'r gair a wnaethbwyd yn gnawd. Y gair tragweddol. Ac y cael dysgu siarad. Dysgu ynganu. Wel, mae ti hwnt i ni. Cynhaliwr y byd. Ymreichiau Mair. Ei fam. Ta tragweddoldeb mewn amser. Yn byd o amser a lle. Yn gwaith ni, wrth gwrs, yw ei gredu fe. Credu beth mae'r gair yn dweud a credu yn Iesu Grist. Dibynnu arno fe, pwyso arno fe. Yna'n gwaith ni. Gyda'r bugeiliad, gyda'r doethion, addoli, rhyfeddu, llawenhau, gorfoleddu, rhannu y newyddion da. Dyma'n gobaith ni, dyma sail ein hachubiaeth ni. Sy'n ryfedd bod yr apostol Paul yn dweud fel hyn yn 1 Timotheus 3:16. Mawr yw dirgelwch dywioldeb, Duw am ddangosodd yn y cnawd. Mae'n ryfeddod, mae'n ryfeddod. Ond mae'r cyfan ein mwyn ni. Mae'r cyfan i'n hachub ni, a'n codi ni o bydew pechod, i ddod â ni o'r tywyllwch na i'r goleuni, i achub ein heneidiau caeth i ddod yn rhydd a rhyddid meibion Duw. Sy'n rhaid i ni ddeall y cwbl, ond dyma ddigwyddodd, Duw sydd wrth y gwaith. Duw wedi dod mewn cnawd ar ein cyfer ni. Ac mae yna elfen o ddirgelwch. A mae yna un darlun wedi'n haro fi yn ystod yr wythnos. Darlun sy'n dod o'r ysrythyr i hunan. Eseia pennod 6. Dwi'n gorffen gyda hwn nawr yn rhywbeth i ni feddwl amdano felly yn ystod yr wythnos. Mae gweledigaeth Eseia, chi'n cofio gafodd ei weledigaeth ar ddechrau weinidogaeth. Gwelais yr arglwydd, a roedd yn eistedd ar orsedd uchel dyrchafedig a godre ei wisg yn llenwi y deml. So mae'n cael golwg rhyw weledigaeth o'r arglwydd mewn gogoniant, a fel petai gwisg ganddo fe, a dim ond gwylod y wisg yn llenwi y deml. Dyna y darlun. Ac wedyn, yn Ioan 12, i ni'n darllen hyn. Mae'n dyfynnu o Eseia pennod 6, dywedodd Eseia hyn am iddo weld y ogoniant. Ac am bwy mae'n sôn? Yr arglwydd Iesu, wrth gwrs. Am iddo weld y ogoniant. Amdano ef yr oedd yn llefaru. Wel, mae'n rhoi darlun bach i ni. Mae gogoniant Duw mor fawr, ond mae gwylod ei wisgau yn llenwi'r deml. A dyna chi'n gweld yn Iesu Grist. Mae gwylod gwisg gogoniant Duw wedi dod i deml o gnawd. Dyna fe, gogoniant Duw, gwylod ei wisgau mewn teml o gnawd i fod yn geidwad ac yn waredwr i ni.
Wel, ni'n diolch am beth ni wedi gweld yn y bennod mor belled. Diolch am yr addewid o lluosogi'r genedl, a bod ni'n rhan o hynny. Gadewch ni weithio a gweddio bydd yna luosogi eto cyn dyfodiad Iesu Grist. Diolch am torri'r iau ac am iau Iesu Grist sydd yn esmwyth ac yn ysgafn. Gadewch ni lynu wrtho fe nawr a gadael iddo fe i nerthu a'n harwain ni. A diolch am y rhodd rasol, am yr allwedd, am y bachgen a'r mab a roddwyd, Duw mewn cnawd, yn geidwad i ni. Amen. Gawn ni orffen nawr te gyda y garol ar gyfer heddiw'r bore yn Faban Bach, y ganwyd gwreiddyn Jesse yn Faban Bach. Mae'n garol gyfoethog iawn, achos mae'n cyfeirio at y proffwydoliaethau a'r cysgodion yn yr Hen Testament sy'n cael ei gwireddu yn Iesu Grist. Diolch o adrodd am dair i ni y bore yma. Diolch am dy ras rhyfeddol, am da ddiwydion o fendith i ni yn yr ysrythyr, a'r cyfan yn yr arglwydd Iesu Grist. O, arglwydd, helpa ni ddod ato fe, helpa ni ymddiried ynddo fe, helpa ni aros ynddo fe. Helpa ni arglwydd i trwyddo fe, i agor y drws i dy holl fendithion di yn ein bywyd. O, arglwydd arwain ni a derbyn ein diolch ni. Diolch am dy rodd anrheithol
y rhodd o thras yn Iesu Grist. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a'r hoso gyda ni nawr a hyd nes y daw.